Ian Paromgreo chubatgipa gittim ong·a. North chipak Duram A·bini range, East chipakara Salnabaenga. Ripengrang, chengonigi ong·ana. British-ni somoio ia biapko British-rang, British government, trigonometric center dake donam·achim. Indiba maima maima dakemuna, bisong re·angchangemuna man·angjaha. Ini ja·manon chengo mingsa golpo dongtaia. Chengo iano police station-ba dongana. Dakemuna Nepal police saksako mainaba kajia nangemuna A·chik manderang dikka ringa ja·man den·e galana iano. Unoba case ong·a. Inoni manderang Turachi re·angtoke case chalaia. Mai ong·a ku·dibejajok. Uni ja·mano ia gittimon songsarek miting somoioni atchi ambioni rakki ba·gipa A·chikrangni silko tarigipa miteba dongachim. Ua da·ode dongjahana, saoba mande Turani manderang ra·angahana. Ian dakpilgipa biap, damsa an·seng begipa, indiba chel·a communication-rang, transport-rang namja. Manderangba re·a doanio neng·nika, network-rang namja. Indiba damsa an·seng begipa jekon tourist spot dake ra·na man·genchim. Unigimin nisoenggipa manderangnaba indake agana ska. Pilakan indake an·senggipa biaprangko a·giljan Garosa donga, uarangna songrechina, gisik nangchina, aro man·a indiba dakchakchina. Officer-rangnaba political leader-rangnaba ong·ja, uarangna uiatemungna, ian dake dakchakaniko nanggipa manderangna an·ching dakchakna nanga. Uamangde changja sapja aro songo dongani gimin, bagan bari janggi tanggipa ong·ani gimin, uamangde office-rangchi re·naba kracha·a. Ia biap, iasan ong·ja, bilongen inggek bang·gipa, citrus bang·gipa ong·a. Chiring chipisik unaba cave-rang donga, sillimanite jekon an·ching atiwala jakkala uarangko man·a, limestone area. Bilongen ua nikatenga, uan Memena ma·bri. Uaro ong·jok, mi silmitingode, tangsek mitingode tangsek pa·ana, mi minode mi minani rongto dakani gimin ikona Meminram inesa mingachim, ukosa ki·tapo Meminram ine seaha. Unigimin changsatai nisoenggipa sakantikon mitele bon·atna ska, na·simang ia biapona re·babo, aro indakgipa an·senggipa biapko enjoy ka·bo, aro ripengskarangba parakatbabo. Wild betel nut. Boi baiagenma? Boniko katai boikode, ia mingipa bucket-ko. Wai, wai. Ia te·gachuna man·ja man·jawa. Ka·sne gadonini, on·tisa? Iade angade ka·dongchakja, agre iade chotchiade, aro ua nang·ni rimgimin tangsek gaengkua, gadomaengkua. Down, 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 please. Ia ban ma? Oe? Ide dingtang gue asol sode. Ia burungni bite rokomsa gue dakaigipa, ia songo dalangga ine minga iako, indiba me·mang gue gita dakaigipa, indiba me·mang gueni bitena batede on·tisa dal·bata aro an·chingni guena batede on·titi komibata. Unigimin iako cha·bat cha·na gitaba man·aia, toa. Unigimin be·enrang mai dake ong·gen, uko chinga da·o den·e nienga. Unigimin iako badiaba badiaba biaprango nikna gitaba man·a, indiba chinga ia biteko Paromgreo nikaha. O, mai bajera? Nama, boka, gue dakaia. Cha·ini? Iade maibaba, bigilba, jeniba khejur gita dakaia mo. Khejur gita dakaia, ua maiba khejur minna gita dakaia. Oe. Holi nangni khejur gita dakaia. Khejur gita dakaia. Cha·ini, cha·ini. Bigilara mai rokom? Bigil chi·gen. Bigil chi·a. Chi·a. Acha, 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 acha. Khejurni dol daka mo? Khejurni dol daka. Indiba ning·ode ia rakgipa donganimin Maiba tai aro. Taste-ara mai gue dakaima? Be·endena? Spaka komiaba. Komiamo? Bigil chi·a. Kijul dakeming cha·na namgen bera. Bo. Iara, nokba. Di repna nangjok cha·tripjokon. Taste dongbatgen. Spaka komia. Da·o chinga Paramgre songo. Jong bi·sarangba donga. Ia noko donga. Ia noko altua chinga. Mijalo re·baa. Da·alde Paramgreni dingtang dingtang ga·sugipa biaprangko nigen. Skangpara Dakop dare, gnigipa Jal·ang dare, Gunagreba Rongma adasa dongana, chengo mengoni mingsingbagipa Rongbilbang ge·gittam dongana, uarangko man·a dipet nianggen. Badia sepang, badia chel·a, uarangko nigrikemina. Nikimna re·bapilaini waltuemina. Knalde, gipin biapchi re·angskagen. Paramgre damsa an·chenggipa song ong·a. Nisenggipa sakantikon agana namnika. Ia biaprangon an·ching re·babo. Gisikni gita, be·enni gita an·chenganiko man·a. An·chenggipa biap damsa ong·a. Bolam bite bang·gipa, ka·singipa biap ong·a. Na·simangba re·bae, ia biaprangoni re·bae, enjoy ka·na gita man·gen. Cha re·na gita am·engaha. Ia Paramgreni panterang baksa. Bau. Borokchim PMGSY-ni ka·a. Dabalgreona suangachim bisong, da·o matchotsrangkujaenga, nigim donchipanigimin ia buringrang dakenjok, da·o bisong ia 2022-rangoni a·bachengtaigen ine aganenga. Bakwi, Dengga Dotbi. Neng·a. Dakopchini sokaha. Inoni kosakchima? Ma ka·ma? Kosakchi. Ia Paramgre gita i·ba rama ia. Nakemang Dakopchiring. Ia joljol ye, ia joljol Dabalgre sokanggen. Dabalgre, Nokatgre, Tolegre, ia gita anggen. Ia da·o Dakop dariona re·anggen. Dakop dariona da·o kilometer-sa ong·kugen. Dikdiksa neng·takenga ino. Chinga dare sokna am·engjok, inoni bang·a bang·ja 30 meters-rang ong·ainok inoni, nikeming chinga ino neng·take da·o dareona soke anggen. Paramgre song, dok 11, 21. Biapara Dakopdare mo? Dakopdare. But beba Simarak. Ianade Pandu Simarak. Chimilsijaba ong·aigen, Na·soljikba ong·aijok. Ya, ya. Beba na. O, Donkam ban bo. Donkamde Sangmakonba? Donkam Sangma. Donkamara maia, Sangma. Aro do. Maike chanchia ia biapko? Angade biaponade, me·dik samdik ra·bae, me·rong karidik ra·baari, na·chi rim·ari, rim·ari, brengari, waltuari dongna sikgipa, sika ia biapore, ga·su mansa, kosako dare nalgni donga, da·o re·angenga. Nika na·songara, babu, ia biapko? An·ching nika. Na·songba ian skanggipa changmo, songtangni ong·oba? Acha. Na·ba ian skanggipa ma? Oe, angba ian skanggipa. Hai, da·o an·ching apsan. Ia dare skanggipa gadang ong·a ia. Mingsilaiba. Ia dareko malbatna man·ja, indakemung chinga gita doangenga gita. Ia gita malangenga chinga, man·jani gimin. Ia dare sokbaengaha. Da·o skanggipa dareko nikemung chinga ia bon·chotgipa ba ga·subatgipa dareko sokengjok ia. Ian Dakop dare ong·a, song Karomgre. Namen dewali chua, rongbrak ge·gnini gisep ong·ani gimin, dakop dakani gimin iko Dakop dare minga. Chiringoni, menoni, kilometer 1-rang dobae, ia biap ong·a. Namen damsa an·senggipa biap, rona ong·begipa, indiba manderangni nikkugijagipa. Unigimin nisoenggipa sakantikon watna sika, na·simang Karomgre re·baode, ia biapona re·bae, ia Dakop dareko nipabo. Damsa an·senggipa biap ong·a, rona ong·begipa. Da·o damsako nina re·angenga chinga ini paksao. Ia dareni paksao damsa donga. Iako nina re·angenga. Bilongen ga·suaoba. Acha, chu·a ga·sujokde. Ian silbatgipa ong·a. Ko pakchakino. Ua nok chiring dare iaba. Garo Hills-o chubatsranggiparangoni top 10 list-o iaba ga·aken. Bilongen chu·a iaba. Ian Wanok chiring dare ong·a. Ia jakra chipakara Dakop dare ong·a. Ia Dakop dareni jakasio chubegipa, bilongen nina nitobegipa. Haida Garo Hills-o chubatgiparangoni top 10 list-o iaba ge·sa ong·na kraa. Namen chubea, ia chiba dare, ia chiba dare, virgin forest, bolgrim wa·grimrara, Matrong, Marakta, Wak, make bang·gipa biap ong·a. Na·simang maiba dake Paromgre re·baode, ia biapona re·ba chong·motpabo ripengrang, ia damsa ga·subegipa biap ong·a. Re·na hai. Seng·bo, anga iko ka·kuna photo. Padia. Kosako dongkua? To igen mo? Man·ja. Dingtang dingtang rama gita iangbo. Iangcheng, saksa saksa iangchengbo, ong·jaode ro·ong ga·akdapgen. Sakprak sakprak iang, sakprak sakprak. Bawa. Mai do. Ngama? We? Kaya ga·su nikai kore da·osa nikchenga aro ade. Da·osa nikchenga mo na·songba. Oe. Ga·su nikjok mo? Oe. Ga·su onang. Onang manjok ma? De, iang bojok. Saksa saksa dak iangbo. Ka·sine iang, ka·sine, ka·sine nigrik iangbo. Ong·jaode apsan iangsongbo. Ge·gaken, gol ge·gaken. Dare ge·gniko niemingna ong·onba ia biap nitogipa neng·takenga. Chingoni sakchisa donga, bi·sarang, mongsongbate bi·sarang, dal·dalbaenggiparang, unigimin saobarang ki·sangchima, saobarang mikkangchima, unigimin bimung okamatengane. Na·song donganatbone? Domdom C Marak. Donga. Pilgras C Marak. Donga. Ritchuang C Marak. Donga. Henry C Marak. Donga. Rakambat C Marak. Donga. Sildrang R Marak. Donga. Donkam Sangma. Gian Sangma. Oh, teman dongtokana, darangba gimaja. Mitelbejok ne. Acha, da·alde November 6 tarik. Parumgrini chiring damsa. Dakop chiringo chenggipa. Pante bi·sarang gimikan Parumgrini ara. Chuba neng·bechimo dilbaha. Chinga ua kosakchi doangemingna, jakrachi Dakop Dareko niemingna, A·chikko dotaiemingna, ong·ontaiemingna, Wa·dro chiring ro·begipako nikbaha. Haida Garo Hills-o chidare tu·giparangoni top 10-oni, top 10 list-o damsa ong·genkon ine agana man·a. An·ching bia, Longen Virgin Forest, Marakha, Makre, Wakburing gapgipa biap ong·a. Unigimin chingni kusi ong·anide, nisoenggipa sakantikon, na·simang Parumgri songona re·baode, ia Darerangko niangna gualjachina mol·molatenga, mitelbea. Bye bye, mitela, ia an·senga, gualna. Bye bye. Bye bye, sakantikon. Nisoenggipa sakantikon, bye bye. Bye bye.